taulia ma longo ina mai e te o Talvo por faltua ya Venezuela se uli fa momo fai mai e malanga mai e fai ma fa masino o le pokalame le o Talvo fa so le se pauana o me o te leilo fai o le mele o fa masino ia no fa pele a fai o le aso o Talvo o le usau masau sulu mai so siapo ma fai mai se fue mas to o te sauma ia e toi valau atu o siaki mai ana le la o le fo le teimi o fiu e su el pepa na mai ai fai mai o sifuru lua ia toi fai atu lo mal sau noanga al faltua ia masauni mai se e fai asina sauni ngā lotu e te tala ina ele ia o mena ne o sau e mo ofu lotu ia oro uita ia ofu lotu le aso nei langa le aso o le manu fe ai ia le o fa tonu o fa statu saudinga popo ia fa fo ia vi inga ile tua ile neita ia e ia me ata ua i loa ile tama malitene sa moa pe la vono la usira fieta to a malanga fo ia tunu i fa pe la vatala e matutua e loa le tama malitene sa moa i lana tu e loa le tama malitene sa moa i lana savali e loa fo le tama malitene sa moa i lana tautala o le sola o tatou mafuta mai tatou te mori mauina le anga i whanua si o tatou atunu sao pese fatino ina ai e talavou tama ma talavou teine ia lea fo'i va inga o soifuanga na filifilia ma tofi e tātou e lea tua. Ai wha fo'i ni mea tā ua i le tuspa ia na whātonu mai Yesu. E iloa ai o na so'o i le larolangi le nei. O le mea mua, o lo maua le tusia luka lo na tāu po esfulfa. Fai mai whamtalanga le tuspa ia o Yesu na whetalai o se le ave lo na sa tauro ma mori mai e te au. E le ma whai na whai o ia mo so. O no na winga o le so o Yesu e alu ma ave le sa tauro. E mai se amene. E te tau na amo le sa tauro ma mori a Yesu. E fai o na iloa le tama sa moa martine ilan sabati. Amen. O le mero na lua i loa ai le so o Yesu. Fe mai Yesu o se le ino i lona tamā ma lona tina. E le ma whaina avea o ia mauso. Po me pele o leo langa le nei. O lona winga o so o Yesu. E mua Yesu i lo lato soifua. Amen. O le mero na tolu. O lo whamatala Yesu. O se le la foai mea le larolangi nei ma lona ola. E o ai lona ola. E le mawhai o na vea o ia moso. Lona winga o so o Yesu. E la foai mea le larolangi nei. O tu ina nau. O mea whaafia. O mea pele le lotu. E o ai lona ola e le mau e le manu iai. O na vea le ma so o Yesu. Al me mulmulin fetala Yesu tu se Mateo. Fai mai e loa le lalolangi o tou o somoni. Pe au tou fe alfan. E a mai la sa tu amen. So le tai aula nei. O tatou mai sa ili ma tatou mori mawina. Ia le tama ma le teine sa moa. E ala ia nganga nuu. Ia matu maanga i whanua wha sa moa. Au le sofoi e laua lunga lava o so o Yesu le fale nei. Fa fena i loa e felo fani e me sa to amene. A ese me manao satani e fai a tatou o le fa feita ngai. Ma feto ai. E mana ia fusiu al sapati a olo i talonga olo i me fa penei. Le lo se so o Yesu. Amen. Altai aula nei. Po le ale tūlanga e o ia ele wha moe o le saidinga o le tama martine Samoa. O so o Yesu e whialfan. E me se amen.
e fealo lo fai e fe tausiai e pulea le file mu o lato finangalo so tau la nei fa na o le tua po so le tua po le aingo le tua ia o le o tato iai i le amataina o le tato por kalame o le sailinga foi o taleni manga foi fa le anga no pe ona fofoina le o televo e mai se lo fai ngā luenga ia o ala tato no fai le tato tofi sa mo nei po le no una o mai le tua peitai e lau alunga i le menei o tātou o soomonia o Iesu ke viso amene tātou o le ainga o le tua e iloa laso o Iesu e iloa i le whealfani e iloa i le whaamuamua o Iesu i so se mea o le olanga e iloa i le lafua i o mea uma e o ai le ola i le manu i ai e le whaasidia lava se mea e o me pele le lotu ai numero tasi Iesu nei la tai ao ia e le fa o misi fa matalanga au le nganga fa aftai e le sunga le te tanga luenga ma le fainga luenga fa pe te to ina mo sengo to ina mal malu tatu tanga luenga ono le nei va no taua fa malo fa aftai foi da official au telvo mo le nei por kalame taua e lo ai tama matini Samoa i meo lo tatu no fo mau mawai ia lau su mai tātou pese, ia no whaere o tātou titalo, a matai nei tātou pokalami o le nei aso. E ia le whamatalanga whai i le tūlangi lea i le whalelua sau ando ma Santeli. O upu whapene e whisanga amatangi le moe, ai li ai matautua le solo. E foi upe fai va oto ina ua se li ale aitu nei va oto ina ua ia i te al man sawole ola se tuanga e ile so man tato fa mo o le aso le anga no tato te to su e masa ili ona o le anga no e tu po wai tala le lei wa a fa pena pe o le fitalainga ale atua o wala mai lana o na taitai na li ai so o Iesu ina wala to masalo mia mai tea o le a fio Iesu atu ua ila to le ala le o si fa mtalanga o na o fa pele o titu ai ai o dia ia ona e ia le tani tonunga ona fa pele o si fa mtalanga maulolo lau sunga i taitai o sauninga i nei tai ao ngalua ia mapone ia i whanaenga pe i o le malo saupo pe i o upu e fo i e whai le pai lei ona ia i langona nei tai ao ia o le whamboe moe wa le wana lupe e le whaafua veta le aso ma le tātou mafutanga le ala fo i lea o le wala watu ma le nganga fia tele ia alele wa ula le aso pe o le fale o le upu en fale o po mao ia o le vi inga le o le atua wa ana le se no le atua ma futa ina nei au ofisa ia e le mawhai o na tau lau o le whamoe moe ia la foli o le tau lai malolo ai na ona o whaapai ia e le anga e whainta o le aso le nei o le aso le anga nuu sau staimi ia watu sa mato whamtalanga ia lau sunga pali ia e le to tau wilo ina o pa ia mau sa nei la rolangi sambo fo ile o se nuta diola o le nuu e fa pena ona uma ona fa pena ona uma na aisa e ne to fa to di new fit yes tau tai wa e fo te tununga ile to tau tatu langa ina ndi wa uma ona le to tau afanga ina ndi wa uma tatu langa le to tau fa fulua foi ia o le nei la soma le vala awato le ofisa nei malo fai o faiva pali o le alo le ainga sa mali toa ia mando ma loa si fanua ia o sai te tiwai le ngole la fanga uso ali ia on fa pele ia sa mato fam talanga ia lo famile tua le ngata o mamalo fa le atu no pe on tatu lala mampa pa lo foi ia ai ona o mamalu fa le tua fo i o nawa e pale ai o le autostitution ngal venga le tua
ia ona vi ia le tua fa malo le tali wala au le nei mtanga luenga fa tauwa ia to titi ma to ngau ia le lava wa fa ilo po ia sa idi mai suelia ile to tau fa isoina la le nei aso ma le tai ngalua ia le wa e sa noa e ala mai le fonga le tua le tai au ia mo dia tu nganga fa tai sa stembi ia ona to tu ne se mtu pala le fo ia fa mo ni yaso ia ni te wa fa umina wa ia o le wa mo dia tu nganga fa tai tele lo sunga pali i lo fai va lo filima ni tai au ngalua ia wa inu mali ma wa mato mali ni tai au ia wa fa ilo ni tai au mato so o Yesu a me se amene por sai fa malo le ia le to fa manatu mai upo le tua ni tai au ia vi ia le tua ma fa penao na mawalunga I per vi inga le tua ai fa manuia le tua I lausunga ia I le autostusio tatu ngalwenga supervisor ngalwenga I Samoa ia fa penao na fa manuia le tua ia ai au so atau fa penao na au va aina lo sa le tai au sunga fa fengainga ia laulala ia te mtanga ngalwenga me tatu tu sauti ia ai ngata leo le sunga ia Steven te mtanga ngalwenga tatu mtanga ngalwenga I polu I sifonei ia fa penao na fa manuia le tua fa felo ia tu foi le tai au malua ia le sumai ma le tala au mai ma lo so ifua ma lo le langi ma tafi fai tatu filo I lumbo nu le tua nu ia ono le auta utai le tua o tele na walo na ngalei fa felo it foi tu ia fono ia mes foi ia le tua malo lo manu malo le tai au ia o tatu mafuta ia fa penao na ia nganga o le tua ia mes foi ia se fa malo stino fa le nganga foi ma le fa tino ia wa foi por calame ne ia so sa mato fa matalanga lea e tani fai tau foi le saunoanga matango fia fa le nganga ia mes le sio tatu o talavo ia I le tatu pito I sai fia fa ilo atu le tai au ia o tatu fa masino le lava wa fa se tuanga lu mato o ofisa ia wa vala audia ma le fa alo tele ia tatu fa masino filifilio le tai au ia ono fia le fa ilo atu I le mamalu tele tatu mtanga luenga mai lava I tatu kali sia I salo fata se ia o lava I vailele o fa anoi mai ia vai vase ia ono tuangia le ma alfia o le tatu fa masino mua fia fa fero ia tatu talvo le sunga ia pali pasta ia feta maspau ia o le autostusio tatu ngalwenga au ia supervisor tatu ngalwenga ia I Samoa nei lona lua o te fia e fa ilo atu o tau luma ia o le tatu famsino lona lua leo I o talatu ia le sunga ia Steven Pelenato fai fe ausi nia ma le time tanga lwenga o le tatu ngalwenga malosi upolu sifo ia ua wala awina mo le famsino ina ia ina langona e le latu telefia no foia le no foa ia o mia lava fai lalo nei ia fa pena ona dato fafta ia le alofa mlanga leo le tu tato famsino lon tolu ia o te fia e fai loatu o to ruma ia le sunga ia laulala mamoa fono ia ile nei tai au ia o ila uan la tondei ia sunga I fafengainga si ndia ai mese o le komita o tatu ngalwenga ia ele to sidi o le wa ia sui o komita o ia o to por sai ia o lana ona foi ia laulala ia o te time tanga lwenga me tatu tanga lwenga I por saute ia vi ia le o le tua I le tai au O lea sa whekungai mungi au. Ili si valoa mal whakaupa ia le kua. Ma ua kasia ngai la le whaafikinga o leanga. Kua uku o lea whai mo si kaulanga.
Mai foi pela le vinga mal faafkai le kua. Awalo kaku kaya oli ngolua. Faafkai le faloalo, faafkai makaku mai. Ole wa faku pakulasi ya kupu mai o Samoa e pe o le malelenga ile malai o le vavau. Wala lafi fapu o ngea le kupua malela ai ile malai o le ala falava. Ua fafaki mai malama ku mua mpule ongo salafai. Awa lele mapua le kalanga akoa. Ile susuma ya ila susunga kai kai awau. Lau susunga pasta wil papu. Susu lau susunga le ke woloa. Lau susunga uitu alangi ata tanwasa. Susu lau susunga le au kuskusi. Lau susunga pali tele maspa. O mamalu nga fakolo awar ko mikiawau. Liuar vaya singa fakulua. Le susu akur kai kayon makangal wengai porusai. Susu akur kai ko inga makangal wenga malvasenga ko inga. Ki akongo mo nga bangai dua. Fa pele mamalu makangal wenga. Halo malu apa o ke malu ai. Ile fale fa ali ma pu ma nga kayala. Ala la kayo luanga foa ma ko nga foa. Fa pe upu ya salvalas. Ia ku fala la ia lo ka ku kaya o lingo lua. Ai ole aku papa le aba ya vasar ku mangua. Awa wa usu fa alo makanga luanga polusai. Ai usu ka puai makanga luanga fia Samoa. Lele wa kakala aba le ipu le sungal kai makanga luanga polusai. Au se aba ga susu mai male vasenga ko inga blengo fo ako. Lele fe kala aba le sungai ala pai. Awa abar kuwa. Ai fukia aka. Wa aka ikira faso aba. Ole fa maluru aku. Wa mwa fale moanga aku afale papa le moka ngalwenga. Wa mau aba ki fa imbalapele la ngwa kwa aku. Ai wa magaku ole fa kalolo kuia le usonga ku mua mpule. Kamali mango fa ka fale upul. Kupu mai o Samoa. Ai kako ava ngasuru ia Samoa le kingo malanganga. Wanga o Yesu e fa olo ingai. Ole vi inga mal fa afkai le kua. Wale fa ki kialo ngalo fa le kumau. Wa mafua le ngai fisile fa inga. Au wanga le fa kasir fingalo le kua mereka ko fa boy salu. Ku vai fa ya au sangar ku vai le kua malongo fingalu. Lele wa aku perfala. Au lele wa kingin makala langa. Wa musa foi fongar sangala. O lupe sa va oses. Le ngeu fufu fakas. Wa felangulang wa ya mangua lilo ya mala. Wa kako fisina fa ilu mangua le kongu. Kako soi fu mau malangi mba. Ngungu aku ya le pinga mal fa afkai le kua. Ilanga au fanga luenga ko kofi lo la ko se mainga se mangui o Samoa bo kaya. Ha ole au mayor ko mikia au. Kulonga lo ko le fu mai. Kulonga lo ko langi ko ile kai. Kulonga lo ko peale e mo le vanga sau kau mai nga kai. Ole o sisi kongulo ko sa ile anga galua. Malingo fo akula a fia le kuala yuka ma le kuala ikai. Fa pe upu ya fale vai monga. Ole a fasiri ai ia fa sanga ma le punga wau. Ai se yo lili wangi kai fia Samoa. O kai ao ia ele se nga ke faku ale yai. Awa o kai ao le furi kuai o Samoa. O kai ao ko kuma sa ba lo ifonga maling.
e ui ua fai makai au nga e fu ai fai bole kumu ai o le finga ngalo le kua ia langa fa uku alua sa ma wilo kai au valo I ai nga fangua ya male kua ia kali le langi se au lo malo o kai au nga e fia o le kala lenga sungu ia le ala fale I lau fangua sa moa ma suru I ai fa sale le anga fale mangongo marangai maunga mo mafua le kai au le ngeit o le kai au o si fea ngai ngu ma lau fangau lunga pa ia la kua o le kai au o le kia vavau o le afa kalolo kuia le usonga kumua mapuli au va ma le gofo akoko au wale la ku makafa yoi le ambo le la ku kau au wale fa fa le inga upo fa ya Samoa au kai au sili le nganga o le kai au nga malele Yesu yo nga so ia o ko wo ko ke pe fe kangi ia fai o ko mo fai vai kangaka okay lor kai au nga sili on ka au mo ka ko fa kasinga mo le lolo mo ka ngalwenga fa per ko mikio le au ia ka ko pe fe kangi okay magaku o mga onga foi ngale sungal kai ka alwenga polu sae mal sungal kai au ia ka ko pe fe kangi ia sa ilinyang ia sa fangasa mo le ola fa va ai wa magaku ko au ko le ase imbayan malangi giva mo fa ka fai punya laba la ngai kumu ya uleva mal fa alwal e pe o kala fai le fai bar kolonga wolongo ale kau singa wolongo ale anga sakau po kau ngiu singa awange I pole ngupe pole sabi lo sungar kai fongu e mole wila lei lo sungar kai mkanga lwenga lo sunga pasta ulu ka kongia ilawa fa pere ainga salevi langi mainga le lo mkanga lwenga polusa so ifua aya manguya o lea ua lele malia moa ngai fui pau e pei ar kala le ulua e leinga I se la fai ua kala le malia fo I le so e pei o le ingor kua a o le kupu ka fai whanga ia kua ai mua nga fa poi fala au ku le vang I salat ku langa mat ka kalanga le nga ua paur ka ama le asu au ware maununga lea ue e mai le mamalu ko miki au susul sungat kai au pasta wilipa le sungat fela kus papa di pasta ya feta maspa ai mai le sungat ke ulo uitu alangi pasta ata tan was susul au fenga luenga kofi le kua o lo fa falle malu ya fio anga malalfang a wale kua mo fingar fai le fa ka va a maulul e fai ma fonga ka mon model pa yele se ka fa ilo le anga fa fkai os fa leo se ana ingal mo dunga dia a wawo ko sa fa ki le ko fai mea ma sa ko ka penga fa finko anga fo il seminga ma fa mau kur manglau ki an makanga beng kau inga yang fale sa ku yama I ayo lokon fingar o da fia le inga ya kupu molo ma ia nga I longa malu upor kusi e kakau lava fala lo ye kau ye fala o la le wa e ko fale nge e kalesia
e whailo ai lea nganga whawhikai fia whangai kia upor whaisalamo se ua fia i ngā pese ia le malu ko miki au le ra ka whai akuli makanga luenga upor sai ala mai lau sungat kai au pasta wil pap lau whakamari i rengei o iai malau paseses fulu afe ka la mau o mafo i onga sau ngia le whalavalava mo lau sunga mar whatkua lau sunga whai lau kusi pasta ia feta maspa lau whakamali i rengei o lea ua iai lau pasese onga afe ka la ua mai fo i onga sau ngia le whalavalava mo lau sunga mar whatkua ia whapopo inga i le la lei o le whawhiangainga mar whatkua a war kai me lo kako iai i le whaamai o COVID lau sunga i le kau oloa pasta ata tan wasa lau whakamali i rengei ua iai ma lau pasese onga afe ka la maua mai a fo i onga sau ngia le makanga luenga uporu sai e whalavalava mo lau sunga mar whatkua o ngā fo i mai leo sa mako whamkalanga whamalulu aku i le au whangaluenga a le kausa au kou se sila whafonga a le au rau pale pere so oro kiki ia wha a koe rea kua e onga manguia o ngā alu leo sa mako kala a ka kala alfile li i maka ape leo fia ia ka ape a whakuaki ia lo fangia rea kua rea kou kariu aku i ngu oro kou au mau iai maungia rea fia upoko maungia fo in makanga luengi ai olar ko kumua soifua mai maungia Inga siu papa ngai fa ma o wasa inga le siu wasa ngai makai sawa lele wa safa ke uko ka lafu nga fangua ai lo ngako ole ko e kai lia kula fanga opa ia sa song ka Samoa ile afo mai ngai se pa ia kululunga ko pumai fa pe ale fala le se o falo polo ko finga opa ia ua uma nga kua lau puan pai whakia i urupanga. Waka oko a se ala iloa. Ua malau whai ala au kapue. Ai mua nga o whaololo ma au. Ma o kuku wha malo fie. Le pa ia mo lunga lele wai e papa a au ili aso. Awale upole kungu. E leo nge lave le vau saa. O nga o wha poi ala au ku vau lea. Le suai lo sunga kai mkanga luenga pule ongo i salafai. Lau sunga mau kangaka. O le afifio lava lea. O a inga sa moe le oi. Susu le ala mauka. Ai mai se lau whikalainga o kuwai. Ma upu i le ala kaua. Ao le so. Ele kikila le vi inga i le kua. Awa wakau mai le ipu al kamaloa. Lele o kau fai pue ele makila ma le o feloa. Waka ka ofe sila fai ai le mangafe ka wala le soifua manguia. Ma le lange mama. Awa le fa mo sa lupe. O se fofuanga saloloma i ainga pa ia lua. Le afio mai o le ola. Le fa kilifka lai ma le kolomea. Afio mai le fa le fio ali. Susu mai le mapu man ngaka i ala. Ala kai la umfua ma kongfua.
ai mai se ngofo I ku ai ngai sa le pol kai ngange le afio mai o so li mo walo afio mai le ai ngapa ia salavas afio le kaliulu mal fanga oli susu mai le foki mau mai ku ala fia ole aso fia lea ole ku fakasia ai la fionga ya foi le lang ma le fionga ya lauli ole ave ai la o makingo kas ole famo e mo kangu ole la au ole soifua lea pa ai ngalua bo mai masangi le ngai aso ia mangu ke le inga le alo ako ko fangau ele famo e moe la ule ma foi le lang o lea la maka nga osilo o lua fiangainga o le kakalo mal fau kuanga ia famo mua le akuelo o lua ainga mangui ai ia fusia I le lofa le akua le lua ainga e le mafai e se kas o nga kalainga pe whakeke e se inga o lua o lau koe upu le ngai aso ia o lua fialfang ma ia kupula wolola ngiu ma ia fua kele mai soi fua ma ia manguia Ole amua peia ngau kaia le ia lau pua ma pai le kau mua. Awale kua malanga pule fa soifua. Alele waku lima. Waku le kula. Waku la walele fai le lofa malanga le lei or sisiliesi. Onga o mangaku lea. Ole ale koe kau sufia e langi ula kau afi kenyo le pai. Pe oke kokoli masusuingi mangonge sulu yale po masapo le masinga. Alele ua faifo ia kimalie le vanganga e peo le upu le fekalainga le lofisa le kuyakua. Ua faifo foi senga ula le kuka faikoa aisea. Alele ua e yuka se ungari seu. Ua e yuka le fakama soali. Onga o mangaku lea kuisa mau o lea ua lama ka wee fesanga inga a Paul kekele mangafa maululunga o lea foi ua ka kiu lo whangalafu awale a fio mai o so Paolo masau whamalmalunga o ke malu ai koe fio Samoa le fio la wa fionga ngiu ma walo malimakua a fio maya le anga pa ia ya salevalasi maliu maya kuisa mau mai koe le fio le malia koa o ke karikongo o lewa kau kingi o kau sala le ngai kua le malu o nga usa ili mai le ku o lea fio koa isa ungafa felafuai a wale fio le fio li malo o kouma pu alakai o luanga foa ma kuanga foa ma le upu ya ke oe sa le upolu. Onga umangaku lea kusa mau. O lewa uma onga e kapui kapu o kupoi kupu mahe o Samoa. Ma le mamalu o leo valaulia. Ae a leo whengaluenga kokofi o lea kua. O lo whawhale le malu ma whawhale kuluia. Aisea, onga o le kaua suinga o le ipuvai o le ola. Inga ia kakou maua. Le langi ma le ole whavau. O ngau mangaku lea kusa mau. O la ka fuele ngawa e lafo iluma. O le ale o iai si whamakalanga. A o le vi inga i le kua. O ngau le aso sa whau pō whau au. Le unga li fau ma inga ngalua. Sa ku waku iluma o le kua i karsanga. Ale me o kupu. Ua whakaungu inga i le kua i le sou. Ua malama ngai ukungalu le aka ngai kapuikea. Ua vailupe maua, ae leo vailupe saa. Ua kou mafuka iluma ngu, ae leo kua ngu, le soifua manguia,
ma le langi e mama. Kui sa mau, vai aku ia le e mai o Sao Paulo ke fia ka ngaka ai. A lele ua kau le kaulanga i le so le wha moe moe. O le whakoanga whokange ma le whakoa whaiawa. O le ua kau le ngafa, le awhionga ia fua le langi ma le awhionga ia la uli. A e a le wha lele ngā fulu, a wo sili ma au me mamae. O lea ua kākou o i whaleseu a saai mao mali. E pei o la ka vika, o le asonga whaia le akua kākou ke oli ma fia ai. Ai ala Solomonga, o le wha moe moe ua kaungu, o le la au o le soifua lea. O le a wha muka mai i se leo sa leo polu, le ngai lele leifo mo kangaka e male mai asolu. Ai le a seu whangua se kala, a sa leo polu, uli sau kaimi, o ngā wha makafi lea o kako waso. Kau inga ia wha manguia kele le kua, le unga li fau, ia fua kele le ngiu, ia fua kele le avoka, ai aua lava, ngai fua le kuava, so i fua mai manguia. Oe au kele iu kufia le vainga mama o iai le kui akua. E mua o ngā au wha kulau. Kulau ngā lava. Langa ia la le va mangu. Oe wha le va mala. Aua leo koi kua o palimba. Ua kingo le soifua. Wa mawai aku le aku ava ma le aku vasa. Aua ka koufe ka pa i le soifua mau. Ma le lange ma. Aua lea ua kala mai a ua whakaungu e le akuar ka koufa moe moe. Ua mapu ai ngei whalamaku. Wa e ka aiko anga ma whangar ko whasa liu ma leu ka sa saini. Wa anga kasi ngei le fukia ma leu mele. Wala langa whakasi ngā ipua sa kupua. Wala lango whakasi ma le alofa o le akua. Ma o ka kou mga o. Wa fua i o ngā kua lunga le so. Malo afua, malo ua maua i le alofa o le akua. O le vi ingala ma le whaafekai, e fwoi le akua, i longa alofa ma longa ngalei, o mawhai ai on kākou whakasi ngei kula. Lua la o se whaafekai, i lau sunga le whaafea ngainga lea sa moriar ka kaulaanga re ka maolang. Leo au kau ngingi ko nganga, la au kau wha ma le ukang. E au kula i la uawa ma la ufa alo kele. E wha awhailo ia koe le wasenga wha whenga inga ma la kau wha le kua. I le sua lau sunga le kai o le saunging. Lau sunga pasta pari ia feta mas pau ma le wharkua. O pai ala vale e sua ile mari e ko ma le ainga sa mari ko pa pere usori. Ko anga sa anga lua o la au kou o la alafang.
Maliu mai mango malua si ufangua. Whaafeila ia ku foi le sua lau sungal. Kai o makanga luenga i polisi. Lau sunga pasta sufia pa tapa ila marfarku. Ole whaafea ngai ngā kaulangi lea le sa whaapika mo ngalu. Le makua ia kari ulu. Le paia le salvaras. Uisa mau mo i kualai fia. Whaafela ia ku foi le sua lau sunga le kai o le makanga luenga u pori sauki. Lau sunga lau lala marfarkua. Opa ia lava le sua ia inga sa marikoa. Sua ia la ua makua. Ma upu ile ala kau. Whaafela ia ku foi le sua lau sunga le kai o le makanga luenga ngai le pule ongo i salafai. Lau sunga mau kangaka marfarkua. Opa ia lava le fia ai mau pu. Sua ai sua. Lola ngai pule marfai kong. Ma upu ia sale long. Whaafeila ia ku foi sa moa ua poko poko. Opa ia ua ainga mo lako kama. O kama foi mo lako ainga. Le usanga kumua mapule. Le ku au malakau. Ainga ile kai marewa o fongi. Fainga ka o ngasa o kou lako ile eo. Malo o kou lako ile kai. Ai mai se alo o kou lako ile al. Ma kou whape aku lea. A fia maya makala au mai. A olo ka kou kai o whai ka winga o Samoa. Le kai o pule ngai kumua. O a mea Samoa nga maua mai ai. O ke mangaku ngā e fua whaiva o Samoa. Ai o ke fia pa ia la kai o le kala le lei. Le kai o ngai makangiu fe ngai mareaka. Malai o la mga whanga. Whare mau kuang yang. Pole kai o whai ngai muringu ma kia whau. O le kai o sili leanga surungi ai lau whangua o fusi ma whangua kang. O lo fio ai le sa whapiko mo ngalu. Le makua ia kari ulu le inga pai o salvalas. Ui sa mau mo ngai kualai fia. Wakua ingai le loku sa mo so fiku ku kokas. Wamumua ingai le la mepa ia sa mo ako. Uanga o Yesu e whaola ingai. Uako ingai le ia pule ia kumua. Waso o ula ingai sa mo. Aua uanga se kaua. Alele uaku le malo le akua. Le akua le au. Afua ai o nga kākou poko poko. Kākou ke mori mau inga le aso soifu o le sungar whawhenga inga ia Pastor Steve Perenatu. Opa ia lava lea fio ai le whale whao le a inga sa umalau. Maliu mai lau whekalainga le ali o le iku. Male mamalu i le aki paungiu ma le whaasau. Ma upu ia sa foku o e puli. Lau sungar whawhenga inga. Ia alofa le akua ma foa ingis kausanga skele o lau soifua. Le ngakai lea. Foa in malos. Awar kau kua inga langar weng. Ma ia whaku mauinga pealo au lelei. Ai kau au lea o ngā osikua lala. O ngā ore vai mare alofa i le lau kingo puka. O loo iaisi o mako whamalos kingo loo whaias kofi kaikas. Kakala lewa ngoi lau sunga. Whai iaisi ngau whamalos king. Nge i mea ange ua umar whamangaku inga lau asoifu. Ai kili e whare mai i kingo puka. Koko mawaru. Mare mai suka. Ngā lau whakala ula kua ai le mo. Mong ia upu. Ele whea ngai vingi makapang. Ia o ka aper fidali. Ia kala lua kunga mfaka. Afifiar ngai ku le langema. Ai ka puai ngai ku le bangwio.
Ia mamangi ki mukor ngai kuan mo. Ia mamangi fuela. Ai o wala ile lo fole ku. So ifua mai mangi. Mai start op pati. Faftai tele. Ya. Olo fanga solo per tatu. Por clamen leta. Ka fai mai ia le kamalo ngari ufaku de ala kaua. O lea wa kau fai puea i le makina. Ma leo whela. Ma puanga ia i ngia whangi. E la whara kaula i malolu. O lea sa ma le wha mai moi. E fai ia le mawalunga ma le kumakila. Ar kumaki. Ua asa sagatai foi pa ia mamalu o le so. Ua o lea wa malu maungu whanga kia inga ua ifa le fui le kia seu. O le kai au le ua fua si ma ua le koe au se ko pupu. Ua ua pea unga whanga le moanga wa kulili le kai o le masinga a koa. Ua pua au ma whakilolongo le vasa. Ai au ke mua i whakulau. Kulau ngalava. Ile mamalu fa makai fia o poko inget. Ola wapa yang ai vai ala fia e kamal fa le makaya. Ola makua ya ungi mangule lewo. Tu su foi la sungal kai o sanginga. Pasta fatafa ila. Langa fa ngaka le lupe fa le ka fia le maliko. Usori kaua mai ngau yau. Su mai e lua. Usori makafia. Ole mamalu lava leo nga foi kua inga ya ke salwa faka. Ala la kai ai foi la sunga le au kuskus. Sunga pali ya feka maspa. La nga fa nga ka le lupe nga fa le mali ko nga fa longo ya sama. Maliu mai le makua mangu. Mai la ua lua si ufangua. Fa vai la foi la sunga kai mkang lenga polu sauki. La ngor ka mga kausi asamua mainga saku. U kai le ua ma upu le ala kaua. O le lupe fa lele fa singo ya e kau malaki e kau. Se o lea wa koa sa moi vai alangei. Ai o lea sa polo le mangu vale o ngale mo lalo ya makolo ko fala singa ka wa folo. O ngolo ko mo li mawingo la soifo nga wa ngei. Sunga pasta Steve Pernato. La nga fenga ka kiu ai sa fa. Le ainga sa malu. Le pongiu mal fasau. Ole ali ole ku ngamua i malai. Ua makamulia se sula. Ongole wa ku i peau. Awa ole ku ya. Ngafakang sia la bala ulu se va yangoku. Alo mai. E lo ngai la bala ka ko fe alfang. Pe yo mga onga mulmulio Yesu. Lau sungal kai ar sanginga. Alanga fa nga ka le lupe fa le ka fiar mariko. Olo fak malida. Wayai swing. Wayai mar fa vevelo.
O le sua ka sua. E sui a whainga. E ku maule mamat. Moli moli a kore ke kus. Lau sunga le au kus. Langa e whainga kao le maali a koa nga whaalongo iai Samoa. Alo mai. O lau whakamali rea. O iai le vailolo. Sao whalalek, malar whaea. E waka kiki le whakamali. O mai, o keiai. Pesa tamiti ea, pe utala vanvale. Pesa tene e vatama. Pen tanga tonga ea, pen fanga tau mafa. Po wae ea sei a sale moana. Sao whalalek. O le sua ka sua. Pea ngau whai aku mua. E sui a whainga e ku maule mat. Momoli aku e ke kus. Lau sunga kai mkanga luenga polu sauki. O lea mai ka wako lea ke kiu lei kumalo ia upu. Ai lau siu lepa. O kei lo lele ia oi konga mau. Alo mai. O lau whakamali lea. O iai suinga. O iai mal whawewela. Ngan ka al pai. O lau sua ka sua. Ua makore au mai se povi, ngai kei wa sua se si kongi ngai. Ua mako fa fai ngofia ku apa mai. O lea mai ka wako e lo fa kasi mai mo ku kele sa la fai. O me fa pengi. E kawanga ia se ka mai sas. Moli aku ke kus. Au fa pe foi ora mango nge ya ke au ke kus el fa ngai. Sala fai. Ile me fai lava ngalo ya ke. Ora fa kamali da. O iai le vailolo. O iai maung ke unga. O ka pai. Ka isi. Alo, fafai, pela malenga. O iai marsua ka sua. O iai malo pasese. O mano, taia. Pesa tamiti ea, pe utala vanvale. What's a fun, what's a moi, what's a my dad. O le lua o matou. Petanga tonga ea, petanga tau mafa. O upo ala tunu. Po wae ea sei a sale moana. Malu foi fas. Sao whalalek. Lau sunga pasta Steve. O lau whakamali rea. O iai suinga. O iai mal whawewela. O iai mal sua karsua. O iai mal pengsing yo lau kavali.
ua ngā si umu lava ngai uia ile whango le ala kaua. Ave ia le ngā maa e whai mai o le whaiva. E kaulia ngei mu mawea. Ua ngau maki a wailoa. Ia mamaang ia o le susunga le kai o saunginga. Ia uku pupu inga le kua le kamai. Awara kausia inga o langko vingi. Ia awangi ngā solo le langi pe ka ape papa le susunga le kangalo akus. Awao ki uke mau whaiva. O le kofi mai le kua. Kai kai mkanga ranga polu sau ke whapera usanga sa la whai. Ia iai le whaunga le kua e fue mua ilanga ngaruenga. So i fua lau le lei a uro maarana. E tau soa whatasi ai le upumoni a le atua. Rangi maa tafi le malaulia ma le aufia. I liu mai le nei tu. Ia mawani si tau sanga sa tele tulu ia so i fua na au nei. Awale tape inga nganga le langi ma le ola e whapavau. Ma lolo manuia le kalesia ma le ukaravau. Peo le manuia o la tau nganga. Ai ola le leo so i fua mai manguia. Ia le lofa ma le anga le leo le kua ia ngā wanga. O wheo ia le kala le lei whaka whai kaulanga e whia i le loa loa le akungu. O loa whawhale uko ia whio anga ma la whang. E kau semangi mangu mo Samoa. E ala i kalo kalonga. Maka kalo whakau angau. Inga ia ofisa saa le whinga ngalo le akua. Ai o ke lai uku whia le vai kāma le vai moea. Ngama mo iai kanga loa le whalasa. E mua mua ngā au whāpoili lia i le lofisa o kupu ma malai o vau. Ma whanga ange au limo. Ngei vai pālo ngu. O le aso polangi i ka poikea. A whia sa e wha, ma le a inga sa umalau. A whia oe le ali lai kunga mua i malai. O oe o le pule. La kai lau ko wha le kula whale. La kai le aki pongiu mal whasau. Ma le ngofo i ku a inga e a sa fok. Su mai le lilo mai ava ma vai o le ngofo whia. E whakalo whaaku i o lako ainga. Ainga fōi ma lako kama. Ku mua mapule i ku au ma la kaua. Ainga i le kai ma le waa o fonki. Kai ngange le whaafonga mai a wā sua ma le vai whangua. Fofo mai ku langi. I ku au ma la kaua. Sa ole masale au mua, male lau ngiunga sa e lua. Whapea la fionga i maupu. E le whanga loinga foi le whafonga mai o le moku sa i le awhio ali. Whakui ma le whekalainga i koko o whale ula. Kama i mangua kele. Ia ka lolala ia pa ia whale angangu. Koko singa singa ma lau fueloloa. O le lako whakua i ngā kausi le ngā. E mua mua ngā o whaku lou i le makanga luenga. I le a whio sa o e wha ma le a inga sa o malau. O pa ia mama malo le a whioang. E le sa ngole iai se kas. A wao pa ia e ku mau e o i le whawau. Paule nganga ma le whamoe moi. Ma kou ke le whangalo inga lau whakupu ma lau whakamali. Lea wa e ma au iai e ala le kalesia i salofa.
Awale su mai o pasta fatafa. Mal fale tua male kale sia e salofa. E awai le fia fakasi. Awale fa mga kuinga lo waso soifua. Ua foai ele akua. Ma fa popo ia inge ya sekeli. O pa ia mama malu o kanga lo ma sanga porkeli. Ka fia male usoli. Male mamalu ia ke oe salofa. Se kai mi o mua nga foi leo le nge kalesia. Male mama walomi male vao ngoku. O ke unga fa kupu ma ke unga fa kamali. Leo wa ma ia la sunga. Yo nga alu leo sama ko fam kalang. Se kai mi o mua ka ko kau ma vai. Ia lo fangia le ngai ko le ngu. Awang ai ko le kim. Awale a fio ai. Ni a leo mangi fale kongo le so. Kako fale ia le fale o le kua. Soi fua mai mangia. O le awa vera fonga fai ma fonga kai kai kanguenga. Mal mamalun kanguenga le poko mai. Mal vala udio. O le awa ko sa ngoi fai akor ka asu. O leo. Le fai fonga lo lamu.